Leo Smith yn derbyn yr ôl sodiad wrth Ebi. Sisovic dal I fynd, lledydd I at Harrington. Mullen, mae'r Seintiau yn ymosod nawr. Ebi, dyn Ebi! Heibio'r postyn. Oedd hwnna'n edrych o bod e mewn. Sa'n credu bydd y gobeith am Mike Lewis fyna. Ebi yn agos. A cyfle gorau y gêm I unrhyw un o'r tîmau. Brobl. Allan at Sisovic, mae Sisovic yn lle ar ochr y cosbyn yr gydio am gol. I agor ysgorio i'r Seintiau. Dyn nhw'n ddeiliad rhagor, ond dyn nhw'n pwynt i'w brofi. A Sisovic yn taro'n gynnar. Mae nhw am cael y bencampwriaeth yna nôl. Gwych gan Adrian Sisovic. Chris Hugh yn rhoi'r bel yn syth at Ben Clark. Lwcus I Hugh. Clark ddim yn gallu rheoli. Ebi. Cyfle arall I Clark. Leo Smith. Mewn i'r canol. Mike Lewis. O'r camgymeriad, ond cam sefyll. Sisovic. Ar ergyd. Mullen yn cam sefyll. Wel, dehangfa I Mike Lewis. Dim ond un tîm sydd yn ddi yn yr ail hanner, rhaid gweud. Barri nawr, gallu dwy'n meddiant. Curtis Hudson yn cam sefyll. Cain McLagan yn goffo mynd unan. Yn ennill cycrydd. A mae 'na ail gerdyn melyn I Cestyn Davies. A'i ben yn ei ddwylo. Mae'r Seintiau lawr I 10-10. Cerdyn coch i'r eilydd. 16 munud mae wedi bod ar y ca. A mae Dean John wedi dangos y cerdyn coch. Dean John yn cael gair gyda y dyfarnwr cynorthwyol y Llamanwr. Tipyn o ddadle ar y ca nawr. Wel, mae'n newid y penderfyniad. Dyfarnwr cynorthwyol yn gweud taw Routledge oedd yn heiddi'r cerdyn melyn. Nid Cestyn Davies yn cael yr ail cerdyn melyn. Sisovic. Sgorio'r unwaith eto. Mullen yn gosod I at Leo Smith. A hawdd I y chwaraewr sydd wedi arwyddo o Gaernarfon. Ail ymddangosiad fe I y Seintiau. Ail gol wedi sgorio fel eilydd yn erbyn Gilina yn Ewrop. Nawr yn sgorio yn y gêm gyntaf i'r Seintiau yn y gyngred. Hawdd i'r Seintiau. Routledge. Cyd chwarae gwych gan y Seintiau. Sisovic yn isodli nôl at Clark. Fe'n gallu lledu eto. Tria mynd I hunan. Sisovic. Sgorio'r y gol gyntaf. At Mullen I rwyd ochr. Gwaith adeiladol gwych gan y Seintiau. Yr cyfle yn cael ei wastraffu braidd. Greg Draper. O'r sodiad at Ryan Brobl. Mlaen at rediad. Sisovic. Ail gol Sisovic. A trydydd gol y Seintiau. Wel, yn ymestyn I mantes, mae'r Seintiau wedi bod yn wych yn yr ail hanner yma. Y bas wedi bwyso yn berffeth at rediad Adrian Sisovic. A hawdd wedyn yn gorffen heibio Mike Lewis. Feels strange not interviewing you as reigning champions. Obviously, you got a point to prove after last year. Do you think you've started well and proving that point? Yeah, tough place to come. First game of the season, away from home as well. The last time we were away for a number of years was Bangor City, where we lost 5-2. It's not one I like to remember. It's my first game, I think, in charge. So, yeah, nice to get a clean sheet, nice to get some goals and to finish the second half in a positive manner, which we did. Chalk and cheese in terms of first half and second half, but I thought second half we were at it and we were where we need to be. Game of two halves. I think in the first half we were outstanding. Showed intensity, showed desire, showed teamship, and I ain't seen a team do that to TNS for a long time. For 45, 47 minutes, I thought we were outstanding.
should capitalise on the chances that we had. And I think if we score at that point, that our tails are up and it's a different opportunity. But I think in many ways half-time killed us, and then in the second half I think you've seen TNS do what TNS can do. Leo, llongyfarchiadau, ail gol mewn 2 gêm i Seintiau Newydd. Ti'n mynd i gallu gobeithio am dechrau gwell na? Na, i'm o gwbl, dwi'n meddwl, dwi'n teimlo bod wedi setlo fewn yn neis i'r tîm a'r clwb. Y ffordd maen nhw'n chwarae, dwi'n meddwl, yn perffaith i fi hefyd.